ngensimbi elitshwana. Lord, we thank you ngoba siyazi ngoba umtshado waqala nguwe egadini yase-Eden. Baba, sicelebrate oko wena ukuhlanganisileyo ukuze kungabikho bani onophila kwahlule. Jehova, naba abantu bakho silapha kule ndawo, we pray that wena njengoko wabakhona kumtshado wasekhaya ngawube khona nakumtshado, we pray. Father, we pray that Lord, kuko konke sakwenza sikhokhelwa sincedwe nguwe. Lord, I thank you for these your children shall build in this marriage, and you, the God of heaven, shall grant them success. Lord, as we celebrate, we declare that the heavens are celebrating with us. Anoint everyone who's going to participate in the program. Ukuze kulawule wena Thixo, ibe nguwe osentla, ibe nguwe uMC, yikima ke simakade njengoThixo, we pray in Jesus' name of Nazareth. We thank you, Lord, in Jesus' name. Amen.